Volám sa Ľuboš Babic a pochádzam zo stredného Slovenska, z Brezna. Jaký máte tak plány v hudbě? Tak tie najväčšie, samozrejme. Pavel Habera je z Brezna. Máte stejný plány jako on? Možno trochu iné, ale dajme tomu, že podobné, pretože myslím si, že hudba je asi ten najväčší fenomén, tak ten, kto sa aj nejakým spôsobom venuje, tak robí dobré. Tak my se těšíme na vaše vystoupení. Ďakujem. Ale aké hrbové ticho, aj spadnúť špendik by ste počuli teraz v Mánovom divadle. I don't mind it all. And it's like you're the swing set and I'm the kid the fools. It's like the wave of fire, the times I cry, we come so close by every night. The passion's there, so it's gotta be right. Jak Damian Rice, člověče. No, I don't believe you when you say don't come around here no more. I want to remind you the sin we want to be apart. No, I don't believe you when you say you don't need me anymore. So don't pretend to not love me at all. I don't mind it, still don't mind it's all. It's like one of split dreams when you come, we come. Looks like you're giving up your head and now. I want more, no I won't stop. 'Cause I just know you'll come around. Right? Wow! A ľudia vstávajú, ale krásne tak šiltovku hodil do davu, to by bolo memento. Hele, ne, jenom si ji otočil. Bože, kde jste byl? Vy jste opravdu Čechoslovák nebo Slovák jste? No, narodil som sa v Československu, ale som Slovák. Vlastně mám prostě pocit, že tady ta země je vám malá. Jste osobnost, máte něco v sobě, co jsem prostě neviděla a co tady prostě v Československu je nevídaný. Bomba, to je úžasné. Ne, jsem zamilovaná, Ďakujem, prostě už je to v háji. Ďakujem. Jsem v háji. Je tu obrovitánsky priestor pre tento druh hudby. Samozrejme, v Anglicku je táto scéna obrovitánska. Tam David Gray, tam James Blunt, tam Damien Rice, Lisa Hannigan. Zbožňujem túto scénu a som veľmi rád, že sa tu našiel niekto, kto to týmto spôsobom robí. Nech sa rozhodnete akokoľvek. Som rád, že ste prišli do tejto show. Máte presne ten esprit, máte ten X-faktor. Super. Nemám žiadne X-ko, tak super. Ďakujem vám, stokrát super. Ja, samozrejme. Máte 3-krát áno po stoje. Super s vami stáť a počúvať to, fakt, ľudia. Všetkým vám ďakujem. Ste perfektní. Držíme palce. Ďakujem. Zrodila sa hviezda. Ty bláho. Wow. Tak to byl teda maso. Wow. Ty bláho, ten byl super. Toto v Anglicku keby rozbalil Dovi Dopo. No proto zpívá anglicky, protože on už ví, že sem nepatří.